Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere maache mer elo e Lückentext an zwar mat engem Witz. Hei ass de Witz schonn. Ech maan e bësse méi grouss. Sou. Jo, ech liesen en eng Kéier vir ouni Léisung. E Polizist hält eng Automobilistin. Sot, Madame, Dir sidd elo grad duerch Rout. Hutt Der, na, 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 net gesinn? Ne. Mee iech hat ech net gesinn. Ja. Net esou einfach, he? Probéiere mer zesummen. E Polizist hält eng Automobilistin. Hei huet der d'Verb halen. Also d'Chancë si grouss, dass hei eng Verbpartikel muss hikommen. Also en zesummegesatent Verb, wat ebe getrennt gouf. An do hu mer Au choix, Hält eng Automobilistin of oder un? Ofhalen, dat ass e Verb, dat gëtt et tatsächlech. Hien huet mech net dovun ofgehal, empêcher quelqu'un. Mee hei ass et unhalen, arrêter. E Polizist hält eng Automobilistin un. Sot, Madame, dites, Madame, Dir sidd elo grad duerch Rout. Jo, also hei ass d'Hëllefsverb sinn. Dat heescht, d'Chancë si grouss, datt mer hei e Verb hunn, dat eng Beweegung ausdréckt, well Dir wësst, de Passé composé bei de Beweegungsverben, déi hunn d'Hëllefsverb sinn. Sot, Madame, Dir sidd elo grad duerch Rout Gefuer oder gefuert? Jo, dat ass also de Participe passé vum Verb fueren. An dat ass och net einfach, well deen ass dacks onreegelméisseg. Mee hei géing ech soen, Dir sidd elo grad duerch Rout gefuer. Vous venez de brûler les feux rouges. Hutt Der net gesinn? Bon. Wat äh, freet de Polizist an där äh, Situatioun? Rout, dat heescht, dat sinn d'rout Luuten. Da géing ech soen, hei wier et Hutt der déi rout Luuten? Ah nee. Wat kéint dann nach heihinner kommen? Kucke mer eis dat mol un. Hutt der déi? Ja, an dann? Gréng, orange, rout. But, Lut, Tut. Ja. Hutt der déi rout Lut? Dat kënnt och soen le feu rouge, mee bon, am Franséischen ass et les feux rouges. Hutt der déi rout Lut? Ah. Dohannen oder hei net gesinn? Also ech géing soen, e géing da soen dohannen, là-bas, well si ass jo do duerchgefuer. Also ass schonn eng kleng Distanz do. Hutt Der déi rout Lut dohannen net gesinn? An da seet si, Mee iech hat ech net gesinn. Also do géing ech da soen, dach. Jo, mee iech hat ech net gesinn. Jo, geet zwar och, richteg, mee iech hat ech net gesinn. Boah, dat geet, mee dach, dat ass esou mais si. An dat passt hei wonnerbar. Dach, mee iech, dat ass iwwregens e groussen i, dat ass keen l. Mee iech hat ech net gesinn. An dann hutt der ënne riets do, klickt der dann an da kritt der d'Léisung, eent, zwee, dräi. Alles richteg, fantastico! An da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Sou, an da weisen ech iech nach meng Kontaktadresse, wann ech déi hei a mengem Gewulls erëmfannen. Do si se. Also exercice.lu, grammaire.lu, Dir fannt mech och op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. An dat do war e Witz aus dem Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn! Au revoir.